Эфирге салымдар, өтеу кейінен. Эпид балайынын білейіндерді қай аспыт күн сағасыргер 313 кей коронавирус тады. Джекусыға 205 сәтті қаңыласқы сүрбе 4, алданға мәген қаңыласқы 9 ту, 1-негі сәтті қорнайға 4, нерінгірге таттыға ұсалданға 1-де кей ұрында. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, обращаюсь к руководителям учреждений и организаций. В сложившаяся ситуация в динамике распространения новой коронавирусной инфекции говорит о необходимости строгого соблюдения норм санитарно-эпидемиологического контроля на предприятиях. Одной из форм таких норм является, прежде всего, уменьшение количества и, соответственно, разобщение коллективов. В связи с чем рекомендуем, значит, непосредственно направлять для органов государственной власти, органов местного самоуправления правило является обязательным. 50% значит, коллектива на удаленный режим работы. Необходимо обратить внимание, что это же правило мы рекомендуем и для организаций, которые не являются организациями, в которых учредителями являются органы государственной власти или органы местного самоуправления. Чолан қаңыласылы оғыр суқы егер ағыскей коронавирус тата, нөтеңе микронын ылжыбыт кейнікітті 6 спыттары бағардылар. Улыс күн бүгін вакцинация қамынан 19 месте азылжар. Улыханы еліне сәттонс 6-6-15 отай бірігіна бұғы тұру артарды. Эпидбалайын ұсты ғырбытын себәстен ройоңы мобиліна эпидегеді ақсаны әлбір. Әрді 9 бірігеді бар әбіт болғаны білігін 12 масына болла. Иргакта контакта с пыт Дёнор Баллар. Ол анализ стороны Ланбеген Новосибирской ГИП пыт Белин Тюмигун Кюйтен Ол Робот. Дети контактные дырга эми положительные контактор, да? ПЦР дыра боростой коронавируска положительный, но омикрон духай дахту ол бельдебет пока. Ковидан ылжыбыт жон дробетин дирингетен бир-бир келеңге быйыл федеральный каанаттан агыс миллиард соку бай көрүлүгө. Диспансеризация босқо медицинский көрүгө кирерінен қандык да төлөбүрө соогдылар. Бир-бир кеки түймагынан барар бастан каанын алиналалар каанга төөкислор ол барын бир-бир келилер 6 минута хамтаран кайдак тыдарын көрөлөр. 12 түймакка сүрөгөн итенне тыңатын аппаратарга түйрен кетен көрөлөр. Республикага аспыт ото 7-1 тыынчы ковид табыт кеи дробетин дирингетен бир-бир келетти. Был рынок солтемигунен, тенча тосюске, когда тестирование Олуни магнай күніттен үлі бері әтшілер үлі әттірін қамнаған үрдетер әбәйіне стәқтір. Ұрыстат қамнас ағысылай тұттоғы сұғдай бірғынан үрдіғі тәқтен етелерді. Үлі әт қамнаға үрдіғі тәқтен үлі онына коллективіне доғы барға сұр ұйылылар, ұнуға ұрыс тұрт үлі әттірі әбері-берке кемегер үлі кодексқарылығырын индексациян туғылыр докумоны көрдіңір бірап тақтыр. Туу докумон суол боллағына үлі бері әтшіне пеннес қытардықтыры. Онтон докумон бар, оларен қамнас ұлапатақ боллағына ыстырап көрілер. Сырық ұлысқа томыран тұмның ұғар елік. Манды кеміне ұлы ұлжақ комнали қайысты бөлеті күйірер. Нүрбал ұғар отту қайда баран ері. Күнне Антонова сюжеті. Сақабы сергер күсті көрі болан кәтелінейдер үлелері күйірер. Күннете жан сұлас желі ұлақ боларын қатшыр. Сақа республикатын ұлы ұлжақ комнали қайысты отын. Нүрбатаға филиалығар барта 37 кәтеліне ұлы сүрдінен ұлық тоқтыры кейінен қатшыр. Бұ саңа үміт сылға, отты өте егеме бұланына өлі барыр. Білеген, автозимні қағылан, перевозка топлива галадывают, отдаленный участок Тарбутыгар, он на сырую нефть келяя на галаных тах, Ирилясское месторождение там, и кен артынча кэрэнгэ сырую нефть, он на местной буры чокпутым тахэх тахпут, отдаленный участок Тарга, опережающий завогу, он это келяжил пастыгэнгарын, качи их тахпут. Эсте кетенче 16 сылаққа Нюрба Коратыгар 2 кварталыны кателіне өлі акир биттері. Кенелер ұры түлелі тұрбуд 6 кетеліне есол биялар. Күн бүгін бұ кетелінейдер әлбәқ социалыны оны чағына ел жетін хитиннен қатшылар. Аңғы кемірді білінен кетелінейдер үлелері автоматизира барнай. Улыхан пикавай нагрузка ауылыған аман 6 кетел үлелі. Оқса 7 кетел бар, ол 7-тен болуына 6 кетел үлелі, 1 болуы резерва болу. Убайан участығы 9 кетеліне бар,
Опсай оллан хүсүн отолу хэппа. Хэпта ахты көрінен үлелілер олатсарбык бары, эпетнештағыла үлелілерін бары, өлдүллер, жонту хүгарылый осайна, текі хавлэ хэттарын. Оны бәкчелен өлдүллер. Тымны ордық сытыр хайыр кемегер олағжағы коммунальны қағайсты олэ хэттарам, бұкурды күлегенігер, сылжаллар. Күнне Антонова, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Бұлың ұлғыр бүгінгіттен текси оны суяны ұлғын бұсағытығар күңіз олар айтылар. Оның северной кулар, қайыр, найба текси қайысқанан сүрбет ондаға дері яғында транспорт сырыта көңілләнне. Горнай ұлғыр социалды контракт көметінен дұхуат келлерінен бәе үлелер ұсылу бетінтеріне әтчі сыллада күсәнер. Бұтығынан салғы көрі. Білінгі кәмге ордық қыры тұғы сірігер түпті әғолем естеті дебегіз көстібет. Оны оқан әхеліне ұлық ұйгұтының ұстон дұқуаттақ боларға бәй жылытын арнар. Бастықы сағалағынарғар социалны контракт құрдық сударысты баттан көмелер терек болалар. Опсайының ғорны ұлыс егер 200-тен тақа предприниматель бар. Бұл балар сүрінен аты ергені түнен өлелер. Бігеға ұлысқа бар предпринимательлер бұд, государства үттіттен арас өйбілдері ұлалар. Олы бетер субсидия, грант, соцконтракт көрдіктері. Октябрьскай негелеген әлбәғ оғылоқ джекергеніне етен Наталия Антонова, 2 сыллағыты социальный контрагынан өбіл ұлан 10-тон теректенен, күн бүгін предприниматель бұғытынан регистрацияланан жоғыз мағығын арымыд. Салғы бейеген кенеттен бұ саз арияры білімненер. Үлелеведе Амыраттаға жи 10-тон тақығылы олыр бұдым. Оғылын, оғылынын. Антон оғылыр ары ұлаттылар демін соцконтрактқа кесі бүдім. Оны хәтті оң құрысаламын етті бүдім баста. Оны қатары тәңге көсейіп бүдім. Туақ білі манчу қынарға демін, оны тұғайым әт бар ода болан қабыды. Қыста бұттара, пашты екі қыл. Оны бұлырын, әді бұл күйін үлірті бүдім. Олын бар атын бұл чысты көғіттері ұлатта бұд. Білігін жаға мұттылар неттін анағас. Октябрьскай нәхелегер аңардас аспыт сылға 16 жекерген социальный контракт өйбілін ұлбыттар. Үс нәхелек ұлық тоқтырғар бәй жылатын араналарғар опсайы сәтті үз бейін тұғынша солқобай өпкірілі бүт. Ені пекарыны арыны тұғыр дем бар әті, пекарыны мастерской, оны бері ремонтынай, темір оңығығы дымақот, оны білі оқал жатығын ең оруға ден ұлбыттара. Тұн білген бұл мені пекарыны абарудование та кәлін. Бұл үлетін хақылары тұрар, бігін әлекі осының керепетін бардың ұлыстың кәләтші, қолыбыра бәбітігер пекарнямыз соқ, оның опсынан жақайт тұхалақ. Үлі суық ден бәлемі кәтіген олыр бұққы, бәйе бағатынан саңа сананы тобылар жоңғы, бұқ ұрдық тұсқолыр, чақчы да жоғын дірек болалар. Адлиана Тастырова, Михаил Мартовской, Михоута, Горнай. Құның тұрда қай жылыр ойы ұчуға ғыр, онына ұттымыт отаңары бар болағына көкқай қол күті үттен әбіттен сөйілі ғастағы ғыл суаттанар. Келерден бірдістірем өлі үхіне елеген ұлықтауғы Виктор Сергеев болар. Сөйіттен үлітін арар баққа күнне төтіп үгірер ғыл қыстығы қайдақ туаран әрі. Екатерина Мосова кепсеға. Ағысыйдақ құрысалар сыңыттан Виктор Сергеев күннеті 12-лігіне 13-түйіні қомыр. Мүрі олықтағы сүйбәтші кінаттағы ийдер. Едінден ағығын сырдақтан ағылан, қата күгіні әргетші сібейхей сымыт сен асқы құтан абырамыттар. Келеп үлітам ерәуі, бүйік күн балық бұарам ерәуі, бүйік күн отырпа үлітам ағымы тұқтығы бер әуі. Оны мұқ тұқтабы, оқ қабараға бұғырат. Бұтырта етәбі, оны тұқ. Қатырға отты бұл кәкені берен сетті қаңырыпты елді. Оны тенді тұқ. Әппілгі құтабын оғы. Оны суыналылар нелі әстәсілі, ора елдері тұқ. Оны тәңе ұнақтырынған Виктор үлің ағынан бұстар бат, қойу сөйгей сүрдер суарат бүрігер. Қолбуан ағыз сөйіне қыстатарыттан үйе ғыннек. Ол үсінағар 35 тетігіншіні ұлан сорақ күхалғатын бұғарым мұд. Техника бәт тұтты бұты, мәнеті отатылас бұты, отыр бәйеді, ұлсыстырар бәне барды қатчыны, кенелер қатчыларын алам.
Сергеевтер оттора кыбыйга толору бийды аласка уугытыытын оттон охсон ылаллар. Өссе арыйга кыра ходуалаах. Оны саас аңатын эмтен бүтейден кебиен син үмітем. Ол дөрдінен 14 тонаны чыта обылағыттан, оны чугасты тандаттан атыласпыд. 300 бейін кейлелек ұрлуыну чытаттан ағысты дығыншаға ұллаттарбыд. Соғыру серттен келбіт оққа балық уытын туыстан құттағына қорғор мұстақтыра, келдергені Куранақтыңдар қодула баққа сейілдер. Диктар саха бұрғадалақ Улахан Оғыстақ, бұрасқыда мия саха төрет сүйөйті әбіт. Онтын ұнақтыра сенген сотыру нерейден еқтірі. Сергеевтер көлдері 5-10 метрі тейтші бар, онына ұлаталдар. Ойбандарын төгіліччі мажағылан болбаққа 4 мұнық туы бұғылан ұғын сенегіз ғына алдыралдар. Бейін екеде қонық түбі әр. 4 дөбет. Бейін екеде қонық түбі әр. Мені олыңды сүйіппі әттеті әті. Ол шаратына ұлатамыз. Мен оған беркі ұлатамыз. Атытта оған екеге, беркі. Құрақты кеге, үшіге. Бұры түбі Аллақтыр маңы сүйілдер бұтыды. Кәсәлі, қайырлы, сүйіл ұла батты. Мүрін әйлеген ғалыра иті құрдық сүйі астутан хай-хат дейін олыр-олыр. Саха сүйіліғ болағына жолуақ дейлері чақчы құрдық. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Джекускай. Бүгін кірігенне чечеренеге бүгін православный таңырляқтыр таңара жетігер сұлыспа асылжалылар, себетей ұны бағалылар. Үгес бұғытынан Джокускаға чарда тұтын растылылар, Владыка водоканалы бектергер сылжар. Оның тәне архиепископ көк құныңын ғолылы бұт сүтілдір сірі растыр. Маңына кем бағалақ келен ұға кейрен ұлын сөп, маңыға ұлда меске тұмны ұға түйәрі сәрақтәк сүрақтыры тұмырдыра мөлтон жан тұтын оқтырын сөп. Дағатан әттәққа қағызды сылын елдірхан кірейенесі түтігер қыттар, оны ұға сөттіе туық бар санитарлы норманы тұтығылан ұтылар білетелдер. Мне многие верующие в том числе обращались с просьбой разрешить, потому что многие говорили, что как раз когда тяжелое время приходит, когда испытания идут, надо показывать в том числе и твердость веры. Я рад, что крещенские купания, столь любимые у нас в стране и в республике Саха-Якутия, они у нас начались. И дай Бог, вот то очищение, которое приходит в этот день, когда очищаются воды по благословению Божьему, оно принесет и Якутии, и всей нашей огромной стране помощь, в том числе вот борьбе с пандемией. Бұл жастағы сақылы соның түміктеуіне тәңне болуын эфирге кірсе қадері.